Mu makuru yacu aheruka twakwiye yuko turi buze kukubwira inganda 101 zose zafunzwe ni mu cyiciro cya kabiri. Mu cyiciro cya mbere murabizi yuko hafunzwe inganda zigera ku 8, izo ngizo twakomeje kugenda tuzigarukaho mu biganiro byacu byabanje ndetse no mu bihe byacu byabanjirije. Ibingibi nawe ushaka wasubira inyuma icyo kiganiro ukabanza ukacyumva. Rero ku cyiciro cya kabiri hahise hafungwa izindi nganda 8, izindi nganda 101. Nguvuga ngo ku cyiciro cya mbere hafunzwe inganda zigera kuri ku cyiciro cya mbere hafunzwe inganda 8, ku cyiciro cya kabiri hafungwa inganda 101. Ni inganda rero zitari nkeya ariko nanone zitari nyinshi cyane nk'izo mu cyiciro cya kabiri, kubera ko mu cyiciro cya mbere hafunzwe Ingufu Gin Limited, hafungwa NBG Limited, hafungwa Skydrop Industry Limited, hafungwa African Buffalo Limited, hafungwa Napo Company Limited, hafungwa Root Investment Group, hafungwa Lugari Agro Processing Company, hafungwa Zogun Industry Reliability Company Limited. Izo ngizo ni inganda zafunzwe mu cyiciro cya mbere, ariko ibyo ngibyo byose tukaba twarabigusobanuye tukakubwira na product buri ruganda rugenda rukora. Wasubira inyuma ikiganiro ukacyumva ku munsi byasohokeyeho. Ndikumva uyu munsi ubaye wa kabiri icyo kiganiro tugikoze. Ubu ngubu rero tukaba tugiye kukugezaho inganda 101 zafunzwe nazo bitewe no kutuzuza ubuziranenge nk'uko twakomeje kugenda tukubikubwira. Urabizi yuko urwego rw'igihugu rushinzwe imiti ndetse n'ibiribwa muri rusange, Rwanda FDA, rwatangiye gahunda ikomeye cyane yo guca ibintu byitwa alcohol, ibintu bikomeza kwangiza urubyiruko ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange. Ari nayo mpamvu bahagurukiye ibintu byitwa ibiyobyabwenge, bagahagurukira ibintu byitwa ibisindisha ndetse n'ingo zenzwe mu buryo buriroko, mu buryo igihugu kitabasha gupima ibyo byose bikaba byarahagaritswe. Rero habanje guhagarikwa izo nganda zigera ku 8 tukubwiye haruguru, ariko ku cyiciro cya kabiri naho hahita hagarikwa izindi nganda 101. Rero ahangaha tugiye kuzigusomera akantu ku kandi kugira ngo uze kugenda usobanukirwa ndetse unabimenye. Reka tugusuhuze twifurize igitondo cyiza wowe ukurikiye Kigali Top Trends. Gukora subscribe ni ibintu by'ingenzi, tukubwire ngo ukomeze kugenda ugubwa neza kandi kumva ikiganiro ukakirangiza nibyo byiza cyane. Nagwa ahangaha kubera yuko urutonde ni rurerure cyane, abo turi buze kugaruka ku binyobwa bigenda bikorwa n'izi nganda gusa, aho bishoboka turakubwiraho bike tugenda tubihitingaho, ariko byose ntago twabisubiramo kubera ko uruganda rumwe rufite produits zirenga 5, n'urufite enye, urufite product imwe. Ni ibintu bikeya cyane. Reka tukubwire inganda zonyine. Hari uruganda rwa mbere n'urwitwa Yego Manufacturers Limited, rukorera Gorilla Gin, iyo ngiyo murayizi cyane. Uruganda rwa kabiri n'urwitwa Kasese Distiller and Distributor Limited, rukora African Gin. Hari urwitwa Akeza Karigura number 1 Limited. Hari urwitwa Umuhigo Ryoherwa Limited, urwo ni urwa 4-5. Rutsiro Honey Limited, ubwizo zose ni zafunzwe. Ineza Yuvedic Limited, Indakamirwa Limited, Wishavula Gicumbi Limited, Habatabi Company Limited, M&M Beer Limited, Email Limited, Guje Limited, Imfura Limited, Trebucho Limited. Tugeze kuri 14. Dufatanye Family Group, DFG Limited, Hola Group Limited, Holebustien Marathon Limited, Mugenzi Trading Group, Royal Beverage Limited, Coproviba Gisiza Limited, Twiteze Imbere Muhinzi Limited, Biohub Limited, Procer Rwanda Limited, Food Plus Limited, Umunovela Limited, Luplotoko Limited, Velem Limited, Urwagwa Ishema Limited, Ongera Ubumenyi Limited, Tera Imbere Agri Business Limited. Izo zose ni inganda tugeze kuri 31. Southern Province Investment Corporation, SPS Limited, rukora inzoga yitwa Ituro Ikigage.
Yumvira iyo nzoga nawe yitwa Ituro Ikigage. Sure Group Limited 32, Sakaza Fluid Processing Limited, Karengetse Limited, Bive Food, Quakes Consultant Limited, hari yitwa Icyerekezo Cyiza Matimba Limited, gikora ikinyobwa bita Inakumirwa Iwacu Ginger Flower Alcohol Drinks, UWSS Limited 37, 38, Nice Processing Limited, Forward Investment Group Limited, Hub Ubuzima Bwiza Limited, UCH Limited, Uzima Dayama Limited, Nezerwa Project Limited, Central Limited, Solidarity Muchacha Limited, Kauko Limited, Bizoza Beverage Co Limited, hari yitwa Izihirwe Transforming Center Limited, Kijembe Limited, Iyumvire Company Limited, Mutsama Company Limited, Katam Limited, Gumbucho ubwo ni Kambuchari Limited, iyo ngiyi ikora ikinyobwa bita Meraneza Inkangaza, Flower Golden Gatesi Limited, Temuti Group Limited, Chohamirwa Limited, ubwo ni Kuhamirwa cyangwa Chohamirwa Limited, Tuza Banana Based Alcohol Beverage niyo ikora, Dutaramane Neza Limited 57, T-Moment Pharma Umviriza bikora product bitwa Agaciro Banana Based Alcohol Beverage, Events Group Limited, Rwanda Banana Wine Limited, Shalamunyurwe Company Limited bikora ikinyobwa bita Imamba Inkangaza, Senganurwa Iwacu Limited, Koplobiba Limited, Dubeg Wine Company Limited, Agaciro CKG Limited. Urwo ruganda tumaze kuvuga rwa 65, Agaciro CKG Limited rukora inzoga bita Akanoza Rugwiro Banana Based Alcohol Beverage, Fraternity Company Limited, Kovaga Limited, Imano United Limited, Ishema Ry'Ubuzima Limited, Akazamura Mutima Akeza Mutima Company Limited bikora ikinyobwa bita Akeza Mutima Banana Based Alcohol Beverage, Sitage Limited, KHG Limited, Nyabihu Banana Brew bakora Sanza Banana Based Alcohol Beverage, Nkurunziza Wine Best Star Limited bakora iyo bita Zawadi Ginger Flower Wine, Muhabura Beverage Limited, Viva DNL Limited, Isange Business Company ikora iyo bita Isange Banana Based Alcohol Beverage, Ibanga ry'Umunezero bikora ikinyobwa bita Crie de Jolie Ginger Flowered Alcohol Drink, hari iyo bita Ebenezer Company, Umunyuzo Teta Flower Tia Flower Alcohol Drink, Umunyuzo Tia Flower Alcohol Drinks, RP Igihango 7 Limited, Metotech Limited, Umuzabibu Juice Limited, tugeze kuri 83 yitwa Sawa Tangawizi Company bikora Samara Plant Flowered Alcohol Drink, Umuhuza
Fraternity Limited, Umuhuza Fraternity Limited, Amazing Work Company Limited, African Vinoda Group bikora Vinoda banana based alcohol beverage, ari yitwa Ubuzima Nyabwo Limited bikora Acting Ginger Flower Wine, Acting Ginger Flower Wine, Ubuzima Nyabwo. Text Age Limited, Twese Turyoherwe Limited ikora inzoga bita Akaruhura Ginger Flower Alcohol Drink. Secula Limited, Soma Witonze Group Limited bikora inzoga bita Amahirwe Ginger Flower Alcohol Drink. Ineza mu Muryango Limited. 93 Nyungwe Wine Works Limited, Nyange Wine Works Limited, Reserve Pineapple Wine niyo nzoga bakora. Umubano Dutera Imbere Company Limited. 95 Mwurire M&M Business Company Rwamagana. Uruhigisho Ginger Flower Alcohol Drinks niyo kuri Muhabura bakora. Sibo Intore Siwo Limited, Mara Ginger Flowered Alcohol Drink. Luhangonela Trading Wine, Hub Shop Merit Business, Ryoherwa Banana Wine, Ikosola Company Limited, Mahabu Company Heribu Mads Company Limited niyo company ya nyuma muri izi company 101 zose zagize gute zafunzwe. Aha rero icyitonderwa, Rwanda FDA yahise ivuga ngo ibindi binyobwa byose bisindisha bitagaragaye ku rutonde rwatanzwe na Rwanda FDA byakozwe n'izi nganda ziri kuri uru rutonde rwavuzwe haruguru, nabyo bigomba gukurwa ku isoko. Ubwo ni ukuvuga ngo niyo mpamvu twagusomeye inganda zonyine, nuza kugira gutya ukagenda ukabona urwo hari inzoga yasohotse yakozwe n'urwo ruganda, yigendere kure. Ibyapa byose byamamaza ibinyobwa bisembuye bigaragara ku mugereka w'ibaruwa. Ibwo ni byapa bya bindi byose twamaze gusoma, bisabwe guhita bimanurwa byako kanya aho byari byagize gute, byari byaramanitswe byamamaza izo nzoga. Kibazo ni kimwe, byamamajwe ku ikoranabuhanga biragenda gute? N'ababishyize ujye ubona babyamamaje za B1 Gin n'izindi zose zamamajwe ku ma YouTube n'ahandi, biragenda gute? Ibyo nabyo ubwo leta cyangwa se ababishinzwe babifitiye umuti, nabyo tuzabigarukaho nibigerwaho. Iyi ni Kigali Top Trends, ugira ibihe byiza.